Tini sing sini katal CM sini Sir Ronel diploma sing Thai Malay peka tai sini Hamzah Mani mari sing kisisa je sukti sini Cobra Media Forum nengai sing risha tai khum ya phalai bowai thaise thani kok salai mani yagulo sini je media rone jing jalong sing ban thani sai khana rakha tai aba haikeno sini kabangma je thangnai salro je sing manthai sokai tongmani no borok ADC hapang thangnai salro bo sono subai tongma haikeno taklai ni je katal government ni yo je yapri senai ba barja manai rok born thani sing sini je nangmani kono sing sai khana rakha tai borok sono aba haikeno goshikha je o talni simi tesaini hai abo haikeno taibo karakte samutang janai taibo media rone bagi phanda janai tai boroni je borok bai sing je kok salemani bising tike sing saimanka je media rone bagi je kaisa nok ba nok thai ba thai kaisa je tangjanai ni samani aroni bisingo kabangma borok ni je planning ni mote sing naimani motengke belaike khatungnani kok belaike kha tongthongnani kok media rone bagi TTA DC hapang belaike wan sujak tai aba haikeno borok suno kok rakha je a je nok thai ba je thai tangi rejangnai abo jotoni bagi nongnai tai aba haikeno joto media ni gorono joto tahugo huk joto miliuising je ok thumnai rok joto miliu aro samung khlaimanai jotono jaija kaisa chamber nya khaba room place nami rejangnai tai aba haikeno aro conference hall robo tongnai aba haike kaham khai kaisa setup sanamui sini media rone bagi sanami rejangnai ni sajangma bai sing belaike khatong khajangjak sini media ni tahu tebo husong tai hambai sing rona musumu sini TTA DC hapangno taklai ni je taklai sini je barjai yasak jak rokno tai sini CM sarno belaike hambai maro tamni hinba chengmani logi logino omhai kaisa belaike kotor yapri semani sini media rone bagi belaike kaham tai phani salro sing taibo karak ke samung tangi manan nei tai ADC hapang obon bagina hambai maro taibo borok sini ok thumnai rongni bagi taibo samung khai kangkai jora bai baksa je nangpumani nangmung bak sini je khai therono borok khai ri tongma bagai sing bana hambai report bai tangwa subo phani salro sing taibo karak ke samung tamane tai hapang suno phandrma bai sing media rok taibo karak ke basai manan nei tini ang Cobra Media Forum ni General Secretary ngi tai sini President yang Samir Debroma tai sini je members of tini je koekjon asumai baksa phai maga phaimani bagi borno bosung hambai report paya tai angwan sugo singoma haikeno sigangi thanglainai tai kokthung thumtani media ni samung khlaithini o sing taibo phan karake samung tangmanan ne angwan sugo sini loko robo suno mo haiken support khlainai sini hapang robo suno mo haiken support khlaitong belage hambai nor jotono tai sini president bo kokthai theni sanai jodi nini kono musung mani tai ADC hapono nang bom haike tai hambai ran musung ang to kisa hambai ri rakha au sa saikha na ba je hambai sini program ni bakhakti rakha sini DS kha aba hanyang ba hambai nai jeng hambai rena ni no dini dorkar tamni ba jotoni khapor mani bisingte jehetu hapang asokha norok borok ni jotoni raino jeng bo belaike khapor jakka je omhai hapang thung beskango kok phaisa sajak yawi lokoni সমস্যা no bujinai ja thapang je pro jeng kok toma khani mo buini jeng jalsimi sayawi tini omti jaga building khapo tini omti jaga school kahamung khapo ar ni kaham marks passing khapo obo hai development khapo chakri man tongbai khapo abo hai kok man jeng sanamo songo beskango amhai ma satung abai lokorong hambai tai hapang no hambai jotoni